Bonjour à tous et bonjour à toutes et bienvenue sur la chaîne de Mister Blu-ray Vinyl pour une toute nouvelle vidéo unboxing. Alors aujourd'hui on va s'attarder au chef-d'œuvre de David Lynch, Lost Highway, qui sort dans une édition 4K Ultra HD, Dolby Vision, nouveau master, supervisé par David Lynch, dans un steelbook. Donc on va voir tout de suite ça ensemble après le générique. Allez, c'est parti. Ça fait pas mal de temps qu'il a annoncé celui-ci. Il a été repoussé plus d'une fois. Et c'est enfin cette fin juin que ce fameux Lost Highway de David Lynch sort dans une version 4K. Donc je suis super content de l'avoir récupéré. Celui-ci, c'est un de mes films préférés de all time, on va dire. C'est l'un des meilleurs, pour moi, l'un des meilleurs David Lynch. Même s'il n'y a que des chefs-d'œuvre dans sa filmo, franchement, c'est assez incroyable. Donc là, bien content de récupérer cette édition, comme je le disais, dans un nouveau master 4K Ultra HD supervisé par David Lynch. Donc il possède le Blu-ray et le 4K dans le steelbook. Donc on va procéder tout de suite au dédalage du steelbook. Alors, au niveau du flyer, donc l'histoire, sommaire, c'est un film assez énigmatique de toute façon. Pas mal de bonus. Prettiest Picture, The Heart of David Lynch. Donc c'est un documentaire d'1h20. Ça c'est vraiment pas mal qu'il a inclus. Je pense que c'est celui qui est sorti sur un Blu-ray à part. Donc c'est vraiment super qu'il a inclus dans cette édition. We've Met Before, retour sur Lost Highway, 15 minutes, retrouver la route, entretien avec Pacom Thielman, 57 minutes, making of d'époque, 9 minutes, des bandes annonces de la version restaurée. Au niveau des pistes sonores, alors on trouve, donc je disais, le 4K et le Blu-ray. Sur le 4K, on trouve donc du HDR Dolby Vision avec une bande son DTS HD Master Audio et un mixage stéréo également. Je sais que la VF est incluse. Elle n'est peut-être pas forcément notée sur le flyer, mais elle est bien présente. Et au niveau du Blu-ray, on trouve donc du DTS HD Master Audio 5.1 en nouveau mixage, un stéréo non compressé avec le mixage d'origine et une version française également. Donc c'est une bonne nouvelle parce que la version française n'était pas forcément annoncée au début. C'est annoncé que la VO. Bon, pour ceux qui aiment la VF, tant mieux pour eux. Moi, de toute façon, je le regarde en VO. C'est un film à voir en VO. Il n'y a pas de souci là-dessus. Donc voilà pour le flyer. Assez simple. Alors, au niveau du steelbook, donc il est de finition mat. Rien de particulier, pas d'embossage, débossage. Une finition assez simple, on va dire. Au niveau de la tronche, donc, le Lost Highway. Et au niveau du verso, assez simple aussi. Mais très fidèle à l'imagerie du film, franchement. Moi, je trouve les visuels vraiment bien choisis. Au niveau des disques, donc on trouve le Blu-ray avec une belle sérigraphie. Mais ce qui nous intéresse le plus, c'est la galette 4K. L'artwork interne, une scène culte du film. Et donc le steelbook à plat.
Moi je l'aime beaucoup, hein. Franchement je trouve que il est vraiment pas mal, hein. Bien dans l'esprit du film, hein. Une petite finition vernie, c'est vrai que ça aurait été sympa, mais bon, on va s'en passer, c'est pas bien grave, franchement. Quel plaisir d'avoir enfin ce film dans une édition 4K Ultra HD. Donc on attend impatiemment le Twin Peaks, hein, qui j'espère va arriver très prochainement aussi, hein, pour pouvoir compléter la collection en 4K du maître, hein, David Lynch. Donc écoutez, ça sera tout pour la vidéo, hein. N'hésitez pas à me mettre en commentaire ce que vous avez pensé de celle-ci, et puis on n'hésite pas à en discuter, hein. Discuter du film, hein, dans les commentaires. Et puis nous on se retrouve très prochainement pour une prochaine vidéo. Allez, ciao les amis, à bientôt.